Hallelujah. A ṭha zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah cio hna caah tuzing bantukin a nungmi a bia in kan nunnak thazaang la ṭhan ding ah le Bawipa nawlngeihnak i kar kan hlannak chungah a lamkip in nun ṭhanter ding ah le Bawipa na kan duhpiakmi nun in amah duhnak tlin khawhnak hnga ding caah caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thangṭha ko seh. Ka chim tawn bantukin nifatin te kan nunnak ah Bawipa he kan i pehtlaihnak kha daithlang lo tein zuanhnawh a biapi kho tuk. Zeicahtiah vawlei hi Bawipa he pehtlaihnak a ṭhat hmasa lo ahcun vawlei he pehtlaihnak a ṭha kho lo. Cucaah cun a biapi bikmi cu Bawipa thinlung a kawlmi si kha a biapi kho tuk. Kan tonmi thil kip ah mu caan tampi cu kan tonmi thil paoh hin Bawipa thinlung kan kawl manh tawn lo caah khin zei ka tila ngaihchiatnak, thinhannak, sivanghnak, buaibainak ti bantuk mu ingchiatnak ti bantuk kha a ra duh zungzalmi si. A taktak ti ahcun khi vialte khi Bawipa he kan i pehtlaihnak a daithlan deuh ruangah phundang kan chim si ahcun Bawipa duhnak kha kan kawl hmasa lo caah Satan nih hmunhma a lak lengmang. Cucaah cun Satan nih hin kan thinlung tein Bawipa kan pehtlaih dingmi hi a ṭih cem. Cucaah cun Bawipa kan pehtlaih khawh lonak ding caah khan zeitindah a phunphun urgent timi thil mu kan kanmah nih kan suaisam cia lomi lakhruak pin a hong rami thil nih khan tampi kan thinlung kha a lak tawn. Cucaah Pathian fale hna kan nunnak ah hin nifatin te Bawipa he pehtlaihnak hi daithlan khawh lomi thil a si. Zeicahtiah kan daithlan deuh poah a si ahcun Pathian duhnak kha kanmah nih kan thinlung nih khan a hmuh tawn lo caah kha hmuh lonak ah khan buainak ra zungzalmi a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah Pathian nih a kan pekmi hawikom ṭha komh thiam le kanmah nih kanmah duhmi hawikom ṭha va kawl lo zong kha a herh ngaingai. Hawikom ṭha hi an biapi kho tak kho si. Le hawikom ṭha kan ti tikah hin caan tampi ahcun hawikom ṭha kan timi cu kanmah nih a ṭha kan timi ka si loin Bawipa nih a kan pekmi hawikom ṭha tu kha a rak si deuh. Cucaah cun sihmanhsehlaw caan tampi cun Bawipa nih a ka pekmi hawikom sihmanhsehlaw timi khi kan thleidang kho tawn lo caan tampi ahcun. Le kha zei ruang dah kan thleidan khawh lo kan ti si ah khan cun kanmah nih hawikom kan kawl caah a si. Hawikom na kawl sual a si ahcun Bawipa nih an pekmi hawikom na hngal din na hngal ti lo. Zeicahtiah Pathian nih hin minung hi amah he um lawng si loin amah he kan umṭinak kha mi vialte sinah a sunparnak caah hman ding kha nawl a kan pek ve. Cucaah cun cu bantuk i amah hawikomnak kan ngen ca zong ah hin Bawipa nih hin zeitindah thazaang a kan petu lam a kan hmuhsaktu ding ah khan minung kha a hman lengmang. Bawipa nih minung kha a hman lengmang. Le kha bantuk minung a hmannak zawn tete ah khan kannih nih kan hmuh thiam lo i Bawipa pi lawng Bawipa lawng kan ti peng sual si ah khan cun zeitindah Bawipa nih a kan pekmi lila kha rak cohlan lo a fawi te. Rak lo fawi te. Cucaah cun Bawipa nih a ka pekmi si maw si lo ti hngalhnak ding caah cun na thinlung nih hawikom kawl loin Thiang Thlarau tu kan hawikom hmasa lai i cu Thiang Thlarau tu nih khan nangmah caah bawmtu a simi hawikom kha an pek te la. Nangmah thinlung nih na kawl hrimhrim lai lo. Le caan tampi ahcun kanmah thinlung nih hawikom a kawl tikah cu hawikom pawl cu kan caah dawntu phundang kan chim si ahcun Bawipa he kan i pehtlaihnak ah a thazaang petu si loin Bawipa kan i pehtlaihnak ah khan a chattu an si kho ngaingai. Cucaah cun ni ah hin hawikom hi i ralrin taktak a hau. Hawikom ralrin taktak hau. Le hawikom kan ralrin lo si ah khan cun hawikom hmang kan nunnak hrawh fawi tuk. Zeicahtiah zeikitala Bawipa nawl ngaih aa thim ve lomi na khan cun Bawipa nawl a ngaimi hna thinlung kha a zeiti hmanh hngalh khawh a si lo. Cucaah an chimmi pawl le an ruahmi an tuahmi pawl kha an tuahmi pawl hna kha minung mit hmuh a ṭha tukmi a lo ko lai nain Bawipa lungtonnak ding caah khan a zeiti hmanh in hmual rak ngei ti lo. Cucaah cun nihin ah hin vawlei kan nunnak ah hin hawikom ṭha bik cu Thiang Thlarau a si hmasa hnu lawnglawng ah khan minung leikap in hawikom ṭha timi thlarau lei ah thazaang a kan petu hawikom kha kan kan ngah kho. Cucaah cun mah Thiang Thlarau he um kha na cawn hmasa a hau. Thiang Thlarau komh kha na cawn hmasa a hau. Thiang Thlarau hawikomh kha na cawn hmasa lo sual si ahcun khat le ka chim si ahcun na pawngkam nih khan an hrawh khawh tuk la. Na pawngkam an hrawh khawh tuk la. Cucaah a ṭha bikmi cu hawikom kawl lo bak in Bawipa nih an kawl piakmi. Hawikom si kha a biapi tuk. Cucaah khatlei kan chim si ahcun Abraham zong kha Bawipa nih hawikom a duh tikah khan minung lei kap i mu bawmtu a si lomi a nunnak ṭhannak ding caah dawntu a si hnga dingmi kha Bawipa nih a pheupiak dih. Cucaah caan tampi ahcun kan hawikom hi kan nunnak ah dawntu an si lengmang. Cucu kanmah nih kan va komhmi hna hawikom lengmang kha an si. Sinain Bawipa nih a kan pekmi hawikom paoh hi zeitik hmanh ah dawntu an si bal lo. Bawmtu an si zungzal. Asinain cu bantuk hawikom ṭha cu a kawlmi nih an hmuhmi si loin Bawipa hawikomnak a ngei hmasami nih. Cucaah cu ka belte ahcun thil pakhat um ṭhanmi cu van ruah dingmi cu Bawipa nih an pekmi hawikom kha nangmah duhmi a si ti lai lo. Na herhmi tu si cang la. Caan tampi ahcun minung nih hin kanmah duhmi hawikom ngeih kha kan rak duh tuk tawn. Le caan tampi cu phundang kan chim si ahcun mi nih komh lomi si kha zei ka ti la kan ṭih tuk. Khatlei kan chim ahcun mi nih van, mi nih van hmuh sual dingmi mu si kha kan ṭih tuk caah hawikom hi kan i palh lengmang. Le hawikom hi Bawipa pekmi hawikom a si lo ṭih nung cemmi si kan ral ngan bik si. Asinain Bawipa pekmi hawikom si ahcun kan nun cawmtu ah a ṭha bikmi si hoi. Cucaah cun cucu nun tah lei kap kha chim duhmi si lo, lenglei ziaza kha chim duhmi si lo. Asinain Bawipa nih a kan pekmi a si maw? Bawipa nih a ka pekmi a si maw si lo timi tu ah khan ai hngat deuh. Phundang ka chim si ahcun na nakin mu na nakin a niam deuhmi hmanh khi va si selaw vawlei lei tahnak in khi zei khi amah sin kai cawn la timi tiang hmanh va si selaw Bawipa nih an pekmi si ahcun Bawipa han naa pehtlaihnak ah tam tuk thluachuah an copi la. Asinain minung leikap i bochan awk tlak tukmi ti na ruah hmanh khi Bawipa nih an pek lo si ah khan cun Bawipa nih a pehtlaihnak hrawktu si bak ko la. Cucaah cun hawikom hi a biapi tuk ee. Aho paoh va komh thiam khi minung tampi nih kan duhmi cu hawikom tampi ngeih khi minung tampi nih khin kan sunsak ngaingai. Zeicahtiah hawikom tampi ngeih cu minung thangṭhatnak an tong. Mu khatlei kan chim ahcun lumhui an thiam, a phunphun in mi nih thangṭhatnak an pek tawn hna nain khikhi pawl khi caan tampi in Satan nih Pathian he kan i pehtlaihnak ṭhangcho lo ding in a rak kan tuah tomi lawngte a si. Hawikom nih hin kan caan hi tam tuk an chuh khawh, tam tuk an chuh khawh. Cu hawikom tam tuk a ngeimi cu a zeiti hmanh in thlarau lei an ṭhang kho ti lo. Thlarau an ṭhang kho ti lo. Zeiruang ṭhan khawh lo ti si ahcun an caan vialte kha an chuh cang hna hawikom nih khan. Cucaah cun he tiah phone i chawnh zong khi caan tampi ahcun thlarau ṭhannak ah dawntu ngaingai a si. Dawntu ngaingai a si. Cucaah hin Pathian profet hna kan zoh hna tikah hin zeitik hmanh minung hawikom ngei lo khuaruahhar ngaingai si. Cucu ṭha tein zoh ulaw nan hmuh khawh la. Nain an hawikom ṭhabik cu Bawipa tu kha zungzal. Bawipa he an hawikom i cu Bawipa an hawikomnak chungah cun Pathian nih mi van thlah lengmang hna. Kha mi a van thlah lengmang tu mi, mi tu hna kha lunglawm tein an rak cohlan hna. Minung le an rak tah ti hna lo. Cucaah cun minung hi kan rak tah lengmang sual tawnnak cu Bawipa kan hawikomnak feh lo caah khan Bawipa na ka pekmi si si lo timi kan thleidang kho ti lo. Hawikom hi Bawipa na ka pekmi si lo ti kan thleidan khawh tawn lonak cu le si ti si ahcun Bawipa hawikomnak a bau caah a si. Hawikomnak bau caah a si. Le kha bantuk lio caan ah khan mi zong nih hmuh sual a fawi te, hmuh sual a fawi te. Le kha bantuk mi nih hmuh sual lio caan ti ah khan in khawh a hau. Lungpi cung inn sak cu mah takhat a si. Harnak kha ton hrimhrim a hau. Harnak na hrial sual ahcun phunnak these cung inn sa. These cung inn sak timi cu harnak hrial kha a si. Asan lungpi cung har inn sak timi cu harnak ton thluahmah a si. Harnak kan ton thluahmah mi khi lungpi cung inn kan sakmi si cu. Rengah kha harnak nih khan dakaw kan chunglei kha ṭhawnnak a pek thluahmah cu. Ṭhawnnak a pek thluahmah. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian nih cun chunglei a zoh i minung nih cun lenglei an zoh. Cucaah cun lenglei tahnak cun na tling hrimhrim lai lo nain chunglei tahnak cun Bawipa hmai ah na sining taktak kha a Bawipa lawng nih a hngalh timi kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun kan chunglei sining zohkhenh hi a biapi tuk timi kha langhter ka duh. Le tuzing ah hin Thazaang van hna ti ka duhmi cu motive timi le attitude timi le character timi khakha chunglei muisam chunglei muisam an si. Le cucu pakhat hnu pakhat in ka van lut te la. I behavior timi um rih. Behavior timi cu lenglei muisam khi a si. Lenglei kan tuahmi vialte mi nih khin mi nih an zohmi cu kan behavior kha si, kan ziaza khi a si, kan ziaza. Cucaah cun ziaza na zuan hnawh sual si ahcun ziaza na zuan hnawh sual si ahcun ṭih a nung tuk cang. Bawipa he pehtlaihnak na thlau thluahmah cang la. Cucaah cun Bawipa he pehtlaihnak ah a biapi cemmi cu motive a si ti kha langhter ka duh. Motive cu ai thup taktak kha a si. Motive timi cu zei a si ti si ahcun mi nih an hmuh khawh lo i Pathian nih a hmuh zungzal i Pathian nih a cuai a thlaimi cu motive kha si. Zeizong vialte kan tuahmi vialte a hrampi a si. Thil leng i kan tuah a langmi vialte a hrampi khi motive timi si. Kha motive khawh khan attitude timi a ra. Cu attitude khawh khan character timi a ra. Mah kha chunglei i kan muisam a si e ti kha langhter ka duh cu Pathian hmai ah a langmi likeness likeness kan timi ka si. Cucaah Pathian a kan ser tikah khan image la le a kan ser tiah tuan tipi ah ka rak chim cangmi um. Mah kha i likeness timi ah khan phun thum component pathum cuk ahcun motive timi um cucu a thuk bikmi ka si. Cu khawh cun attitude timi in a van zulh. Cu khawh cun character timi in van zulh. Character timi cu chunglei chunglei nunning khi a si. Chunglei sinak mu chunglei sinak. Sa motive timi cu thil kan tuahmi vialte aw zei ruang ah zei ruang ah dah kan tuah timi kha tahchunhnak ah Mi khin na chimh na sik ko lai nain zei ruang dah na sik timi kha motive timi cu si. Le caan tampi cu mi kan chimhhrinmi hna kha lenglei an zoh si ah khan cun mi hmuhpiak thiam lo mu an sinak hngalhpiak thiam lo cun dawtnak ngeih lo ti kha a lo la. Asinain Pathian nih cun motive kha a rak zoh ai. Motive kha motive timi cu zei bantuk lungput he dah a cawnpiak, zei bantuk lungput he a chimhhrin mu kan lungput a murupi kha a rak zoh cang. Le cucaah cun hika zawn ah Pathian bia van ka na ti ka duhmi cu Samuel Samuel pakhatnak a ngan 16 Samuel pakhatnak a ngan 16 A hme pasarih ah khan zeidah Bawipa Pathian nih a chim ti cu Samuel sinah a chimmi bia a si hika zawn hi. But the Lord said to Samuel, Samuel nih khan oh, Bawipa nih khan Samuel kha tin ti ti do not consider his appearance a leng le a langh ning kha zoh hlah a lenglei a langh ning kha biapi ah chia hlah or his height a tungsan zong kha biapi chia fawn hlah for I have rejected him ka hlawt cangmi a si the Lord doesn't look at the things people look at Bawipa nih cun minung nih an zohmi kha a zoh lo e ti minung nih cun Bawipa nih cun minung nih an zohmi kha a zoh lo a ti kha minung nih an zohmi kha a dang Bawipa nih a zohmi kha a dang hi kan chim ka duhmi cu minung nih an zohmi cu behavior kha a si ti ka langhter ka duh ziaza kha minung nih an zohmi si asinain Pathian nih cun ziaza kha a zoh ti lo Ziaza chungah minung nih an hmuh khawh lomi kan chunglei sining kha a zoh. Cu vialte sining hmanh ahcun motive timi motive timi kha a zoh. Cuka zawn te ahcun hika hin zei timi cu hika hin people look at the outward appearance lenglei kan muisam sining kha minung nih an zoh ti but the Lord looks at the heart Bawipa Pathian tu nih cun chunglei lungput kha a zoh ee a ti. Bawipa Pathian tu nih cun chunglei lungput kha a zoh ee a ti. Le cuka cun Baibal ca pakhat van kau ṭhan a si ti ka duhmi cu zei a si ti si ahcun phungthluk bia a ngan 16 te kha van zoh chih dingah ka van in sawm ta hna. Phungthluk bia Phungthluk bia a ngan 16 ah kan van kal hna lai mu. Phungthluk bia a ngan 16. Hika hin A hme pakhat ka van lonh ta lai i a hme pahnih kha ka van rel to lai mu. All the person a person ways seem pure to them. Minung nih hin ti anmah an lam cio kha ti a thiang ah an ruah ko lai ti. Chim duhmi cu an lungput i an hmuh ning kha a chimnak si ka zawn ti ah khan. An lungput cio i an hmuh ning kha a ṭha bik an ruah ko lai ti. Anmah nih an thinlung nih a zulhmi lam cio kha. But motive are weighted by the Lord. Bawipa tu nih cun a ti. Motive a ti zang ka zawn te ah khan. Motive timi cu kha thil an tuahmi, an i tinhmi kha zei ruang te dah kha thil khan tuah tahchunhnak ah mi na fak tikah khan zei ruang dah na fak timi kha chimnum cu kha nu kha pa kha na lawmhpi taktak caah maw a si asiloah uh, nangmah kha thangṭhat nai duh caah dah mi kha na cawisan hna timi kha chim duhmi cu si. Cucaah cun Pathian nih cun ti kan tuahmi vialte a phen i kan motive kha a cuai thlai ee ti kan Pathian nih cun kan tuahmi vialte kha. Asinain mi nih cun kan biafak an ngaih. Mi nih khan cun kan kan cawlcangh ning kha an zoh le leng in minung nih an kan tah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun chunglei khan a tah cang. Cucaah hika zawn zeiti commit the Lord commit to the Lord whatever you do. Na tuahmi vialte kha Bawipa sinah pe dih and he will establish your plan. Cu tikah cun na plan kha Pathian tu nih khan fehter lai a ti. Cucaah hika zawn ah van langhter ka duhmi cu thil kan tuahmi vialte hi Minung nih cun a leng lawng an hmuh khawh i Pathian nih cun kan i tinhmi kha an hmuh khawh. Le cucaah caan tampi cu chunglei in kan kal lo caah chunglei kan kal lo caah mi duhning hoih in bia kha kan chim sual lengmang. Mi lawmh ding in kan kut le kan ke le kan muisam kha kan chiah sual lengmang. Khakha kha bantuk kha minung lungton kan i zuam cang caah chunglei in Bawipa lung kan tong kho ti lo. Cucaah cun minung he Pathian he an lungton khawh si lo. Pathian lung a tongtu cu kan biachim le kan holh le kan umtu kan hoiher kha si loin zeizong vialte kan tuahmi phen ah kan i tinhmi tu kha Pathian lung a tongmi tu cu si. Cucaah cun kan motive hi ven tuk a hau ee. Kan nunnak ah hin kan ven cem dingmi hi kan motive a si ee ti. Cucaah cun cu kan motive cu the root cause of everything that we do. A hrampi kan tuahmi thil vialte hi a hrampi kha a si. Cucaah cun caan tampi khi kan ruat manh tawn lo i kan ruat manh tawn lo i mi lawmhnak ding caah bia kan thinlung lo pi kan chim sual tawn. Mu kan ruat manh tawn lo. Kha tikah mi van thangṭhatnak ding caah khin kan thinlung um lomi pi kan chim sual tawn. Kha ca khan kha bantuk i kan chim lengmang mi te kha Bawipa lungtonnak ah Bawipa lungtonnak ah chambaunak a rak kan pe lengmang tu si. Cucaah cun kan zeizong vialte kan tuah tikah hin kan thinlung kha bih hmasa lengmang a hau. Kan motive kha hihi zei ruang dah hi thil ka tuah? Hihi Pathian sunparnak caah a si maw? Hihi Pathian duhmi a si maw? Timi biadawh biathlum biaṭha na chimmi ruang khan si loin cun dawtnak taktak in bia ka chim maw? Caan tampi ahcun dawtnak cu ṭihnak a ngei lo a ti. Cucaah cun kha kan motive kha dawtnak in a si ah khan cun dawtnak si ah khan cun huat kha huat kha kan cohlan khawh. Le mi huat kha na ṭih sual cun dawtnak na ngei ti lo. Dawtnak na ngei ti lo. Le mi huat na ṭih chung paoh cu dawtnak in bia na chim kho ti la lo. Le caan tampi cu kha kha ti si ahcun kha motive kha zoh loin behavior tu kha kan zuan hnawh sual caah minung lungton kan i zuam ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun nihin ah Saul zong nih ai palh cikcekmi cu ai palh cikcekmi cu minung lungton ai zuam caah Bawipa lung a tong ti lo. Cucaah cun sihmanhsehlaw caan tampi ahcun minung lungthin nih hin minung sin thangṭhatnak le lawmhnak kha a kawl sual lengmang. Cuka cu Satan hlennak rap ah a ngan bikmi cu mah kha si. Le minung tampi Satan nih a kan hlen khawh lengmang ti si ahcun minung sin thangṭhatnak, minung sin conglawmhnak, Minung cawisannak kha a kawl lengmang caah kan motive kha a ṭha kho lo. A ṭha kho lo. Cucaah cun minung nih an kan thangchiat an kan soiselmi te hna hi a taktak ti ahcun kan chunglei motive kha an rak hmuh khawh lo caah a si. Cucaah cun ka lakte cu Pathian hmai ah kan nung ti a sullam cu kan motive kha ven lengmang hau e ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun nun kan nunnak kan ven ding cemmi cu kan motive hi a si ti kha langhter ka duh. Cucaah kan zei ti hi Lai holh Lai holh man ṭialmi cu na tuahmi thil cu a ṭha ding na ruah ko lai ti sihmanhsehlaw Bawipa nih naa tinhmi lungthin cu a hngalh ko ti naa tinhmi lungthin cu kan i tinhmi te kha kan i tinhmi te kha cucaah cun kan i tinhmi paohpaoh kha Bawipa caah a si maw Bawipa sunparnak caah a si maw cucaah Pathian nih hin minung a hrawm lomi cu a sunparnak si sunparnak chu a si bak lo asihmanhsehlaw sunparnak hi minung nih kan duh tuk ve hoi Cucaah cun minung tampi Satan nih rap ah kan chiah tawnnak hi sunparnak si, thangṭhatnak si, upatnak a si. Minung nih hin thangṭhat le upat le ṭihzah le sunsakmi aw sunparnak pekmi si kan rak duh tuk. Asinain Baibal ca ṭha te kan zoh tikah Bawipa nawl a ngai taktakmi hna, Bawipa duhning in bia a chimmi hna hi minung thangṭhatnak an tong lem lo. Minung soiselnak tu an tong lengmang. Le soisel timi cu an kan hmuh piak lo caah khan rak si. Kan motive kha minung nih an rak hmuh khawh ve lo caah khan lenglei behavior, lenglei ziaza sual minung nih an kan zoh caah khan an kan an kan thangṭhat an kan soisel lengmang mi si. Kha thangsiat soiselnak vialte hna kha Kannih nih cun aw an hmuh khawh lo caah a si. Ni ni khat caan khat cu a hmuh ve te ko lai tiah kanmah deuh nih theihthiam kha a hau. Theihthiam kha a hau. Cucaah cun nihin ah minung nih kanmah thil kanmah minung minung thangṭhatnak kan kawl sual si ahcun Pathian lungton cu a fawi lai lo. A fawi lai lo. Cucaah cun minung thangṭhat forh in ah hi kan ral ngan bik si e ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun Saul zong ai palh tuknak cu mipi nih thangṭhatmi si kha a duh. Le zoh man law cuka zawn te cu ka van langhter lai le kan hnu i ka van chimmi te kha tlawmpal te recap ka van tuah ṭhan la. David nih David nih Goliath a tei tikah an rak tlung i an rak tlun tikah Judah minu pawl hna kha lawmhnak an au. An au tikah cun David nih kha thongthong a tei an ti. Sihmanhsehlaw sorry Saul nih khan thongthong in tei an ti. Sihmanhsehlaw David tu nih cun a singsing a sangsang an tei ti kha an chim. Le kha tikah De Saul thinlung ah khan Bawipa nawl a ngaih ti lo caah hnahchuahnak a ra. Hnahchuahnak a ra. Kha tikah competition timi ra cang. Zuamcawhnak a ra cang David kha zuam a zuam a zuamcawh. A taktak ti si ahcun kha amah kha siangpahrang si a ral kha tei piak ko nain a ral kha tei piak i lawmh ding kha a si ko na aa lawm kho ti lo. Aa lawm kho ti lo. Le zei ruangah ti cu kha zawn te a muruk kawl a muruk chim la mu. Kha lo kha ruang kha zawn te i Saul a lung a fah cemnak kha minung thangṭhatnak a rak kawl caah a si. Minung thangṭhatnak a rak kawl caah a si. Sihmanhsehlaw minung sin aa ruahchanmi thangṭhatnak a hmu ti lo ai. Kha. Cucaah cun caan tampi cu minung sinin thangṭhatnak kan hmu lo ti kan tha a chia tawn. Kan tha a chia tawn. Kan tha a chia tawn. Khakha Pathian fale hna nawl a ngaimi hna nun a si awk si lo. Cucu minung thangṭhat naa ruahchan sual si ahcun kha naa ruahchan ning bantuk thangṭhatnak a rat lo tikah Bawipa nawl na ngai kho ti lo. Kan lai mu. Minung sin thangṭhatnak naa ruahchan sual si ahcun Bawipa nawl ngai na tlot thluahmah cang la. Nihin i pastor vialte le evangelist vialte kan tlaunak cu mah kha si. Kan tlaunak cu. Minung thangṭhatnak kan i ruahchan sual caah Bawipa nawl kan tlolh thluahmah. Bawipa kan tlolh thluahmah. Kha tikah cun minung thangṭhat an kawl tikah minung nih an thangṭhat thluahmah hna tikah khan zei dah si? An nun kha an hmu thiam ti lo. A taktak ti ahcun thangṭhatnak le conglawmnak nih hin nun a langhter lo cu, nun a chilh cu. Chunglei nun a langhter lo cu, a khuh thluahmah cu. Zei ruangah a si ngai kan i ruah cu minung hi. A si ngai kan i ruah cu. Na ṭha tuk an kan ti ahcun ka ṭha ti ruah fawi te. Na fel tuk an kan ti ahcun a fel tukmi ruah fawi te. Kha bantuk nih khan nun a ṭhanter lo, nun a ṭhanter lo. Asinain an kan soiselmi tu khi Soisel a lo nain mu minung holh cun soisel a si ko nain soisel timi khi a taktak ti si ahcun nun a kan cawmtu kan rak si. Kan chunglei nun a kan hmuhtertu kan rak si. Mi nih hin Bia an chim tikah khin an hmuh ning cu an chim ko lai nain anmah mithmai anmah thinlung i duh a nung lomi an chim an chim ve mi si cu. Phun ka chim to la mu. An an kan ruahchanmi kha um minung nih an kan ruahchanmi ning kan si ti lo. An ra kan kan ruahchan kan si lomi te kha an van kan cak lengmang. Kha an van kan cak lengmang mi kha an kan soisel tiah cohlan khawh a si. Asiloah nun a ka chimh tiin cohlan khawh ṭhiam a si. Nun a ka remh tiin cohlan khawh ṭhiamṭhiam a si. Le nun a ka remh timi leikap in kan cohlan si ahcun thluachuah kan co. Oh. Asinain a ka cawnpiak kan ti ahcun minung tampi nih cawnpiak timi kha a cohlan a herh deuhmi kan um caah kan i harh deuh tawn. Asinain a ka cawnpiak timi zong cu hmuhning a kaumi nih cun cohlan awk tlak, cohlan tuk ding khi si, i lawmh tuk ding si si. Nain hmuhnak a bit tawn caah khan caan tampi cu cawnpiak timi khi kan i harh deuh tawn. Cawnpiak khi zei khi a taktak a phanh tikah khin minung nih a cohlan kan i harh deuh tawn. Cucaah hika zawn te hin van langhter ka duh bikmi cu zei dah si ti si ahcun minung lungton kan i zuam sual ahcun kan motive kha Bawipa hmai a duh nung ti lo ee ti kha langhter ka duhmi si. Minung lungton i zuam kha ṭih a rak nung tuk. Sihmanhsehlaw minung lungton i zuam cu taktak kan ti si ahcun fim tiah minung nih kan ti ve hoi. Minung thangṭhatnak kha kan hmu ve. A fim ti kha ti kan duh minung tampi nih. Asinain Bawipa nih a fim ti kha duh deuh ding si. Bawipa lungton i zuam tu kha fim cu rak si deuh. Minung lungton i zuam cu minung ca fim cu rak si ve nain Pathian ca cun fim si ve ti hoi lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nifatin te kan nunnak hin duh thimnak a nungmi kan si caah Saul zong nih a thim aa palh caah a thim aa palh caah minung lung le minung thangṭhat kha a kawl sual cang caah Bawipa nawl ngaih a tlolh cang. Cucaah cun siangpahrang sinak in Jesuh nih a hlawt. Bawipa Pathian a hlawt. Bawipa Pathian nih kha Pathian hlawt kha ṭih a nung taktak khuaruahhar a si. Vawlei cung ah ṭih a nung cemmi cu Bawipa kaltak a si. Bawipa kaltak a si. Cucaah cun Bawipa nih a kan kaltak sual nak hnga lo, kaltak sual hnga lo. Atu tahchunhnak a mu. Ka chimmi bia pakhat kan in cinken ko la. Minung lungtaw nih a taktak a si kho lomi thil si cu. A si kho lomi thil bak khi si. Kan tha a ba, tha a ba menmen, tha a ba menmen. Cucun ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin caan tampi ka khuaruahhar ngaimi cu Jesuh hnu kan zulh cuahmah lio ah khin dawkaw minung sin kan ruahchan khawh rih cu. Cucaah cun a biapi ngai a ka chiahmi cu kan nunnak ah hin leng nih a kan tei sual nak hnga lo, leng nih a kan tei sual nak hnga lo. Minung sin kan pakhat nan ruahchannak ngei hlah u law. Nan ruahchannak hi Bawipa bunh dih u law. Bunh dih u law. Leng le a rami nih zeitik hmanh hna hnawh kho hna lo. Cucaah zeidah ka chim duhnak si? Ni na thlarau ram kan ṭhannak ah hin, thlarau ram kan ṭhannak ah hin kan cawhpolh lengmang caah khan kan ṭhan a fum, kan ṭhan a fum, kan ṭhan a ṭhan ti tu kan ṭhang kho lo. Atu hi biatak tein Bawipa nawl ngei thaw law an in soi thluahmah ko la. Mi nih a phunphun in soi thluahmah ko la. Kha an in soimi kha a dongh tiang tuar dingmi kha na tuar ngam ti lo. Na tuar ngam ti lo. Kha ti ka khan mi duhnak kha na zuan hnawh sual lengmang a kal lakah a kal lakah a dongh tiang zuan hnawh a hau. Cucaah khatlei ka chim ka chim duhmi cu anmah cungah nekne le ruamkai in thil na tuah ruang ah si loin Bawipa lei na peknak kha nangmah te na pek i an an huatmi kha zeihmanh ṭih ding si lo. Acu minung tampi cu mi hmuh sual lai khan an ṭih tuk. Cu mi hmuh sual lai ṭih timi cu phundang ka chim si ahcun important na zuan hnawhmi kha na pemh ngaingai lo. Na pemh ngaingai lo. Cucaah nangmah ṭhannak ding caah ni nangmah ṭhannak ding caah mi na huat hna ruang ah si loin nangmah ṭhannak ding caah nai thlei nangmah te naa thlei i Bawipa he ti hawikomnak na ngeihmi kha midang nih an hmuh piak dia lo. An hmuh piak lo tikah cun mi na rem lo e, Pathian fa simi nih cun um um ding si lo e, Pathian fa simi cu mi vialte a rem ding si e, ti cu kha bang ya ti kha lenglen tukforhnak a ra la. Kha tikah an chimmi kha Bible cu a si ve ṭung lai caah khan a si ngaimi a lo ṭung la. Khakha na van thawr ma in Bawipa pehtlaihnak kha na van kal tak i anmah duhnak kha na zuan hnawh sual si ahcun na lam a dawn tu ai cang cang. Cucaah cun Bawipa fek te kan fu lio ah hin kan biakhiahnak kha zei lenglei nih a kan donh lo kha pi kho tuk. Cucaah cun ka chim ka si cu nangmah nih na kawlmi hawikom nih cun an dawh lengmang ko la, an dawh lengmang ko la. Rak ra ve, rak ra ve, rak ra ve, ka khin an pi tuk an ti lai, atu bantuk i a ṭhami thil kha he tiah zuanhnawh ding ah an sawm la. Asina belte in, asina belte in khakha vialte kha a taktak ti ahcun nun ṭhannak ah bawmtu an si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an pekmi hawikom tu nih cun nangmah nai thimmi a kan than pek la. Nai thimmi kan than pek la. Amak taktak kan lai mu. Bawipa nih a kan pekmi hawikom cu kan i thimmi kan tha kan pek. Asinain Bawipa nih a kan pek lomi hawikom cu kan i thimmi chung khan an kan dawh. An kan dawh. Khakha a biapi tak. Cucaah cun kan nunnak i hin hawikom i thim thiam kha a biapi tuk. Cucaah nangmah duhmi kha ka lai thiam lai, Bawipa nih an pekmi kha dah na cohlan lai. Ka chim zungzal cang kha. Atu hin atu i khimot i ka unau pawl nanmah vialte nan si zongah a bik in atu ah hruaitu dirhmun a dirmi ka unau an si bik zongah kei pakhat man kaa thim hna lo. Bawipa nih a ka pekmi tu kha lunglawm tein ka co hna, ka cohlan hna. Asinain Bawipa nih a ka pek hlan lo paoh kha keimah lawng ka um ve. Bawipa hawikomnak ka ngei ve. Bawipa ka hngak. Bawipa ka hngak. Cucaah atu zong hmailei nan nun ṭhannak ding caah thazaang pek kan duhmi hna cu atu nangmah nih na komhmi hna khi phiu dih hna. Chat dih. Chat dih law, he Bawipa hawikomnak ngei law. Cu bawi hawikomnak na ngeih cun Bawipa ka hngak law. Bawipa nih zei bantuk hawikom dah a ka pek timi kha hngak. Cu Bawipa nih an pekmi hawikom cu na duhmi zong a si lem lai lo nain na rak cohlan tikah khuaruahhar thluachuah an copitu si la. A biapi kho tak. Cu tik lawngah Bawipa nih an pekmi hawikom kha na pemh khawh la. Atu nangmah nih na komhmi na hawikom kha na ṭhen hmasa lo a si ahcun thlarau ṭhannak cun dawntu zungzal ko la. Dawntu zungzal ko la. A biapi takmi si. Zeiruangah Laimi hi kan pawngkam nen kan hrawh tuk. Khuaruahhar si. Thlarau ṭhannak in pawngkam hi dawnkhantu taktak a si. Dawnkhantu taktak a si. Nan ka zum lo cun Bible ṭha tein rel law. Pathian nih a sunparnak ca ai hmanmi vialte hi minung hai hawikom in si lo. Minung hai kom in si lo. Cucaah hi kan fimkhur ngaingai ka hlan a haumi cu si. Cucu minung na huat hna caah si loin nangmah khan ai sersiam duh caah si. Mah i sersiam hmasa lo i midang sersiam khawh si lo. Kan lai mu. Mah i sersiam hmasa lo in nangmah sersiam khawh si lo. Kan nih cu kan i hnawh tuk, kan i hnawh tuk, kan i hnawh tuk. Kanmah kha i sersiam hmasa loin tlawmpal te i van i sersiam ah khin midang hrawm colh kan duh hna. A hau lo, a hau lo. Nangmah tu kha naa sersiam khawh chung sersiam law, nangmah nih minung kawl kha a hau hrimhrim lo. Thawngṭha bia va chim ding kawl a hau lo. Mi va rem ding kawl hau lo. A herh zat in Bawipa nan thlah piak lengmang te ko la. A herh zat in Bawipa nan thlah piak lengmang. Kha le ka ci cun na nun a ṭhan zup in Bawipa nih khan nun cawng ri ko sen ti ahcun ahohmanh thlah lo. Sihmanhsehlaw nun na cawnnak zawn te Bawipa aa lawm i hi ka cawnpiakmi nun hi mi hrawm kho ve cang seh ti ahcun Bawipa nan thlah piak la minung kha. Nan thlah piak la. An thlah piak hmanh ah kan chim la. Nun na cawn hnu ah Bawipa nan thlah piakmi kha cu phundang ka chim si ahcun na duhmi hawikom si lai lo. Na duhmi hawikom si lai lo. Nangmah nih bawmh a haumi, nangmah nih cawi a haumi minung kha Bawipa an thlah piak la. Kha kha kan pei na a hmual na hmual ngeihnak lang lai cu. Na hmual ngeihnak kha. A taktak ti cu minung nih hin aw hawikom kan duhmi hi kanmah nak a rum deuhmi, kanmah nak a fimthiam deuhmi, kanmah nak a ṭha deuhmi hawikom kan duh cu minung nih hin kan kawl tawnmi cu. Asinain Bawipa na thlah piakmi cu ai phundang. Zohhmanh u, Bawipa nawl na ngaih taktak a si ahcun an thlah piakmi hi sifak santlai lo, mi nih zei an rel lomi tete phundang ka chim si ahcun ruahchannak a um lomi khan an thlah la Bawipa nih an thlah piak te la. Ruahchannak atu hin ina kei kaa lawmh tukmi kan chim hna mu. Kaa lunglawmhnak a sang ciami kan chim hna. Kei ka hawikom cu PhD an si lo, Doctor an si lo. Cathiam mi fim zong an si fawn lo. Asinain a lung a dong cangmi a innchungkhar ah lam a ngei ti lomi vawlei ah ai tap cangmi kalnak a hngal ti lomi phundang ka chim zeihmanh a ka pe kho lomi ruahchan awk um lomi a khi pawl kha Bawipa na ka pek a sunlawi tuk ning amak kho tak Bawipa pekmi pawl hawikom hi mu Bawipa pekmi hawikom hi amak tak kho si cu bantuk hawikom cu hawikom ṭha tak khan rak si Kan nih minung kan nih minung nih kan kawlmi hawikom cu a herh caan ah kan bawm khomi, a herh caan ah kan bochan khawh dingmi pawl kha kan kawl hna cu kan ngan khawh ning cu. Ana Bawipa kan pekmi hawikom cu a let a lam, a let a lam. Kan man i pek dingmi lawngte, kan man i pek dingmi lawngte. Asinain zeitindah pek dingmi minung cu a pe khotu na si hmasa lo ahcun Bawipa nan thlah piak hnga? Van tuak tuah u. Cucaah cun a pe khotu dirhmun le dir lawng a pei pek dingmi cu an thlah piak lai cu. Cucaah cun a pe khotu sinak ding caah khan Bawipa nih an sersiam thluahmah ko la. Nangmah kha pe khotu si dingin pe khotu si dingin sihmanhsehlaw cu pe khotu sinak ding caah khan cun nangmah le Bawipa pehtlaihnak kha nangmah te lawng pak thup in na zuan hnawh a hau. Dawntu pakhat man ngei loin. Cu bantuk lio ahcun soiselnak a phunphun ra ko la. An in hmuh thiam lo caah an mawh lo pakhat man. An palh ve he lo nan soisel zongah. Zeiruangah kan nih cu mipi sin i he tiah vai tel tum ve kha Pathian rian kan ruah. Mipi sin i he va cawlcangh ve kha Pathian rian ruah kan ruah. Pathian lung kan ruah. Mipi lung va ton kha Pathian lung kan ruah. A taktak a ngaingai ti ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin dawntu tak simi cu mipi an si cu. Mipi an si cu. Kan lai mu. Pathian he pehtlaih a kan dawn taktu mipi an si cu. Ṭha tein ruat deuh hmanh u. Cucaah mipi sin na na zual lengmang ahcun na ṭhang bal lo. Na ṭhang hrimhrim la lo. Na ṭhang hrimhrim lo. Ṭhan a ngah lo. Zeiruangah Bawipa he naa pe a hram fe hmasa hau e a hram fe hmasa lo mipi sin a thei va tlai cu a si kho lomi thil si cu a zei te hmanh in. Cu ruangah ka langhter duhmi cu nihin a zei ruangah dah Bawipa hawikomnak nan ngeihmi chungah khan lenglei i bia kha hmunhma nan pek lengmang. Lenglei soiselnak hmunhma nan pek lengmang. Nihin ka chimmi bia hi minung tampi caah cun a ngeih har ngai la. Zeiruang ah kan ti si ahcun nihin ah kannih minung pawl cu minung hawikomh kha Pathian rianṭuan ah kan ruah. Minung tampi ṭhut dirṭi kha Pathian sunparnak ca kan ruah. Kha kan ngalh lengmang mi si. Kha a si ahcun Jesuh ning kan zoh tuah la. Mipi sinah kum thum te lawng a um. Sihmanhsehlaw amah te lawng in Bawipa le a pa he amah he hin kum 30 hawikomnak an ngei. Cucu na ruat bal maw? Johan kha zoh ṭhan rih. Johan kha ramlak ah Bawipa hawikomnak an ngei. Na cun Abraham kha zoh ṭhan rih. Bawipa hawikomnak an ngei. Kum tam tuk te. Anmah te lawng an um. Atu ahcun Laimi kan caah cun Khrihfabu i i tel theng. Khrihfabu cawlcanghnak poah i tel ve lo cu. Nai tel lo poah ahcun an an soisel cang la. Nai tel poah khan an thangṭhat la. Asinain na caan vialte an chuh dih la. Na caan vialte. Bawipa hawikom na ngei kho ti lo. Tikin na chung le nun fek ti lo. Minung nih cun minung nih cun kha mipi he caan na pekmi kha an uar tuk la. A fel tuk, a ṭha tuk an ti la. Asinain belte nangmah kha pakhat na ṭhang ti lo. Na rak ṭhang ti lo. Cucaah cu kanmah kha kanmah nih kan i hngalh bik ko caah kanmah ṭhan hmasa kha a biapi tuk ee ti kha langhter ka duh. Keimah zong hi keimah zong hi kum hra chung mu kan chim na lai mu CBMC a kum ko nain Khrihfabu kum ko nain Khrihfabu cawlcanghnak ah fak tung kai tel lo. Phun ka si cun Laimi tampi kaa kom lo. Keimah te lawng in nun ka cawng. Keimah te lawng in Bawipa na ka cawnpiak. Kha a ka cawnpiak chung vialte kha mi nih ka hmuh sual dih. Mi a kan rem lo an ti. Asilole ai u an ka ti. Asilole an ka hmuh sual. Hi ni maw Pathian ka kawl a ti. Hi nin maw Bawipa nawl ka ngai a ti. Mi hmanh a rem lomi ti bak kha si. Ha, mi hmanh a rem. Cucu an hmuh ning, an hmuh ning. Asinain ma ka inn bak, kha ka inn bak, ka tuar bak kha kha. Inn kai thim, tuar kai thim, zeiruang ah keimah nih ka hngalh, a lam ka hngalh. Asinain na kem khawh ahcun phun dang, na kem khawh ahcun, na kem khawh cu ka zum lo. Na kem khawh cu ka zum bak lo. Kem khawh timi cu a si thiam lomi thil si. Zeiruangah Bawipa nawl a ngai lomi hna nihin Bawipa nawl a ngaimi hna nun hi hmuh piak khawh a si lo. Cucaah cun soisel kha a tam tuk ahcun na celh la lo minung tampi nih. Soisel kha cucaah cun keimah ka hmuh ning ka chim to lai mu. Hika hin tukforhnak um ti hngalh ahcun hrial bak ding si ko ka ti. Khakha a ṭhawng ngai bantuk i kha tukforhnak vai peh ve kha sullam ngei in ka ruat lo. Tukforh um ti cu hrial bak ding si ko. A sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kan hrial khawh lomi um, kan hrial khawh lomi. Khat le kan chim si ahcun kan ruah lomi piin thil kan tonmi um. Kha bantuk i kan tonmi pawl kha cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan tei a hau. Sihmanhsehlaw mah ka zawn hin cu ka ṭhang lo ti hngalh cun hrial bak ding mah kha fim thlarau fim hau mi cu si cu kha. Cun mipi sin chuah caan zong cu um ve ko lai nain um ve ko lai nain a caan te kha pem thiam a hau. Cucun i thim thiam hi a biapi tuk ti kha langhter ko kan nunnak hin i thim thiam kha. Kha bantuk na thim thiam lo si ahcun na pawngkam kha dawntu an si peng ko la. Dawntu si peng ko la. Cucaah cun mi thangchiat, mi soisel kha na ṭih sual si ahcun na ṭhang kho lai lo ee ti kha langhter ka duhmi si. Amah belte cu nangmah nih na thinlung put a ṭhat lo ruangah mi na hmuh hna sual ruangah mi na rem lo ruangah si cun phun dang kha cu Bawipa nih duhmi si lo. An kal in na rem lo ruangah na cohlan lo ruangah si cun phun dang kha cu Bawipa nih duhmi si ti lo. Kha cu na motive ṭha ti lo. Na motive ṭha ti lo na tuahmi kha. Mi he nai kom khawh lo ruangah na hrialmi si cun mah kha ṭha ti hoi lo. Kha na motive ṭha ti hoi lo. Huatnak na ngeih sual si cun mah kha na motive ṭha ti hoi lo. Sihmanhsehlaw na huat hna ruangah si loin nangmah ṭhatnak ding caah nangmah ṭhatnak ding caah nangmah te naa thleimi kha mi nai donhter ding si ti lo. Cucu minung tampi cu kannih cu mipi thinlung kan nung sual lengmang cu. Bawipa thinlung a nung lo mipi thinlung kan nun sual lengmang caah khan ṭhan ding tu kan ṭhang lo. Cucaah cun Saul zong a tlakchamnak cu mipi thinlung in a nung sual. Bawipa thinlung a nung loin. Sinain David cu Bawipa thinlung a nung peng. Bawipa thinlung a nung peng. Cucaah cun mipi thinlung a nungmi cu zuamcawhnak chuak lengmang. Mi zuamcawhnak. Sinain Bawipa thinlung a nungmi cu mi an zuamcawh lo. Mi kha an cawi thluahmah. Mi kha an sersiam thluahmah. Cucaah cun zuamcawhnak thinlung hi khoika dah rat ti si ahcun mipi thinlung zohnak na ra lengmang mi si. Ṭih a nung ngaingai. Cucaah cun tukforhnak hi tam bik cu mipi sin an ra. Tukforhnak hi. Kanmah te lawng kan um a si ahcun tukforhnak tampi kan hrial khawh. Tukforhnak va hrial theng kha ka chim duhmi si lo. Ka khat khat ah kan tong ko lai e. Sihmanhsehlaw hi ka cu tukforhnak um ti hngal cun a hngalh ahcun hrial ding si ko. Hrial ding si ko. Sihmanhsehlaw kan hngal lomi kan ton ahcun tei ding a si ko, doh ding a si ko. Sihmanhsehlaw a um ko ti kan hngalhmi kan zuan hnawh sual si ah khan cun cucu kanmah lei fim lo kha si cang. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Thlarau ram i ka na hlannak le Bawipa na pehtlaihnak na ṭhannak ding ca hin a herhmi khi na ṭhial a hau ee ti ka langhter ka duh. Na ca dawntu simi khi cu na ṭhial thluahmah a hau. Na ṭhial thluahmah a hau. A khakha nang na nai thawh i zumhnak a ṭhawng bantukin a ṭhawng ngaimi bantukin khana pawl sinah pawl peng si ahcun na hngalh lo kar ah khan an hrawh thluahmah la. An an hrawh thluahmah la. I caan tampi cu khatlei kan chim si ahcun cite bantuk in va al u ceu dak tuk va ceu timi bia kha kan lak colh cu a ceu man kan ceu hlan dok mipi sin ceu kan vai tim cu al man kan al hlan kan do al kan vai tim cu a ngah lo a ngah lo kha asia cun bia kan hal la asia hika thumi vialte hi biaknak minung kan rak si dih hna Khrihfabu ah kan rak um dih hna. Laimi le bang cu hawikom tlaihchan takmi kan si. He inn pai leng pengmi kan si. Mi he kan um ṭi peng. Zeitluk in mipi sin rak um cang. Ha. A si ni ate atu hi zeitluk in nan ṭhan. Mipi nih zeitluk in cawm na nun hi. Kha van ruat man. Atu na dirhmun na dir ko. Khakha na ngol lo i, na ngol lo i, na caan kha mipi sin na pek peng ko si ah khan cun na ṭhang bal la lo. Atu na sin hi kan si peng ko la. Cucaah tu zing ka ka chim duh bikmi cu nihin ah ṭhan ding tu kan ṭhan khawh lonak hi dawntu a rak um lengmang e ti kha langhter ka duhmi si. Ṭhan ding i kan ṭhan tuk lonak hi dawntu rak um lengmang e. Cu kan dawntu cu kan pawngkam kha rak si ti kha langhter ka duh. Kan pawngkam kha dawntu a si. Dawntu a si. Cucaah mipi sin thazaang lak timi cu thlarau thazaang lak ti a fawimi thil si lo. Chunglei a ṭhawn taktak hlan ahcun fawi lo. Atu zong hi mu nun cawn nun cawn ti ka chim peng. Nun cawn ti ka chimmi zawn te ah hin pakhat tein ka van ka van chim lai mu thuk dang ka van chim cang la tu cu ti. Atu ah phundang kan chim si ahcun kanmah nak a niam deuhmi mu zeitiang thla ka chim ti cun fale sin nun cawn tiang ka chim cang. Asinain fale sin nun cawn ti hna khi khi nangmah nak i hmai a kal hmasa mi sin in tampi na cawn hmasa lo ahcun fale sin nun cawn ka foi lo. Foi lo. Khalle ka chim si ahcun nawl nangmah nak nawl a ngai deuhmi sin in na cawn khawh hlan ah khan cun nawl a ngai lomi sin nun va cawn cu a foi lo. Khuaruahhar bak khi si. Cucaah ka langhter duhmi cu thil khi zei paoh kha a dotdot te um. A dotdot te um. Khoika paoh kha va cawn dih si ko lai nain number one, number one, lam an hmuhsak khotu sin in na cawn hmasa a hau. Cu hnu ahcun a niam le khin va cawn khawh ṭhiamṭhiam a si. A niam le ah khin va cawn khawh ṭhiamṭhiam. Cun cun hika chunglei a rum tuk hnu lawng ah khin aho sin va cawn khawh a si. Tahchunhnak ah ka pa Vanramuk nih lungte kep sing zun in ka cawng e a timi te hna khi zuan hnawh ban an cei cikcek la a ngah lo. Lungte kep sin tiang an nun cawn ding caah khan cun mentor ṭha tuk ngeih hmasa a hau. Thlarau ram ah anih cu thlarau na amah nak a sang deuhmi tam tuk chin in nun cawn ta cang caah khan khat le ka chim si ahcun tanglei zong hmuh thiamnak thleidan khawhnak kha a chung le a khah cang caah khan thil fate zong nun nun cawng thiam cang. Cucaah cun ka phun ka chim si ahcun cunglei i cawn hmasa lo i tanglei va cawn cu a ngah lo. A ngah lo. Cunglei a cawn hmasa hrimhrim a hau. Cucaah hi ka chim duh mi cu si. Pathian pennak na luh cang caah Pathian pennak a lut lomi hna sin nun cawn cu a foi lo. Ti ka chimnak si. Kan lai mu. Zeiruangah mipi cu Pathian pennak a lutmi an si lo, biaknak minung an si. Nangmah bantuk cio na rak an rak si hmasa ve. A hmailei cun si te ko lai e. Hmailei cun pennak minung si ve te ko lai e. Sihmanhsehlaw atu cu an si rih lo, an si rih lo. Biaknak minung an si cio hna rih kanmah cio bantukin. Curuangah mah khan aa sin in nun cawn cu a fawi lai lo. Nangmah nakin thlarau le a kar hlang deuhmi, nangmah nak thuk deuh in nawl a ngaimi sin na cawn hmasa hrimhrim a hau. Na cawn hmasa hrimhrim a hau. Mah kha zawn i na nun a hnet cang hnuah a hnet timi cu a sia te kha a sia zei tiang thla nun kan cawn lai i zeitik ah thla mipi sin kan kal te lai ti nan ka hal sual si ahcun a caan kha Bawipa lawng nih khiah khawh. Minung nih kan hngal kho lo. Kum nga na cawn hau ti ngah bak lo. Kum hra cawn hau ti ngah bak ngah bak lo. Bawipa nih a caan a khiah te la. A caan a khiah te la. Bawipa nih on piak te la, Bawipa nih on piak te la. Bawipa nih an on piak hlan cu Bawipa na hngah rih hau ko. Na hngah rih hau ko. Asia kei te kum hra Bawipa na ka cawn piak. Asan kum hra kei min a kai thim mi si lo. Kai thim mi si lo. Kum hra a ka cawn piak hnu ah khan chuah ka fial bak ko. Kha hi ka chim tikah hin keimah kal ning theng kal lu ti ka chim nak si lo cu. Ka chim duh bikmi cu Bawipa he nan hawikomhnak kha dawntu um lo ding in nangmah nih na hrial hmasa hau ee ti ka chimnak si. Bawipa hawikomhnak a fehnak ding caah khan dawntu kha na hrial hmasa hau ti kha ka chim duh bikmi si. Dawntu kha. Phundang cun hawikom kha na hrial hmasa hau ti kha ka chimnak si. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin hawikom ṭha kan timi cu kanmah nih kan i thimmi ka si loin Bawipa nih a kan thim piakmi hawikom ṭha kan si. Cucaah cun hawikom ṭha Bawipa nih a kan pekmi hawikom ṭha hi kan nun cawmtu thlarau ram kan ṭhannak ah bawmtu ṭha an si ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Bawipa nih an pekmi hawikom na ngeih khawhnak ding caah khan nangmah nih nai thimmi hawikom kha na kaltak hmasa hau. Na kaltak hmasa hau. Kha tikah na hawikom pawl nih khan an hmuh sual la, an hmuh sual la. A phunphun in soiselnak a ra la. Kha bantuk an soisel a ra ti khan inn a hau fawn. Inn a hau fawn. Na inn ta hrimhrim a hau chikhat te cu. Na inn ta hrimhrim a hau. Cucaah cun ka chim tawn kha sung lo miak khawh si lo. Cucaah cun hawikom phundang ka chim cun minung hawikom a duhmi nih cun Bawipa hawikomnak kan sung ve bak ko. Asinain Bawipa hawikomnak a zuan cu minung hawikomnak kan sung bak ve ko. Kan sung bak ve ko. Pakhat cu i thim hau ko la. Pakhat cu i thim hau ko la. Cucaah tuzing i Bawipa na ka chimter duhmi cu nihin i na nun a ṭhan khawh lonak hi a ti. Na nun ṭhan khawh lonak hi minung hawikom kha nan zawn hnawh tuk caah keimah hawikomnak tu kha nan daithlan caah nan nun ṭhan khawh lonak si e ti. Cucaah cun Bawipa cu motive taktak kha zoh caah ti. Minung cun behavior lawng kha an zoh caah na motive a hngaltu cu keimah ka si ko. Cucaah cun na motive a ṭhat paoh si ahcun ka lung na ka ton ko. Minung nih motive kan i tinhmi kan tuahmi thil a phen i kan lungput kan hmuh khawh lo caah a hmuh khawh lomi hna bia kha i fahsak loin anmah tu kha hmuhpiak thiam in kha cucaah cun tahchunhnak kan lakpiak si ahcun atu keimah nun ka cawn lio zong ah khan he ai u an ka ti zong ka cohlan ṭhiamṭhiam ko ka thinhang nai sai lo aw an ka hmuh ning te si ko mi a kan rem lo ti ka si ṭhan rih kha mi a kan rem lo ti ka si ṭhan rih aw si ko seh mi rem va si ko cang seh an ka hmuh piak lo caah an ka hmuh piak lo caah atu minung hi nai u ti kan fahsak ngai cu a u cu kan vai u ko lai e nai u ti a duh kan duh lo cu a duh kan duh lo u cu kan u di ko lai cu tu kan zapi tein asina u ti kha kan duh bak lo asilo na kan rem lo e timi zong kha kan na fahsak hoi asilo e kan rem hna lo si lo e ti kan vai phi sin hoi cu a hau lo kha kha a hau lo an hmun ni te kan hmu ko hna si a si bak ke san ka tai lo lo rem lo zong su tak ko la ke cu ka lungput tha lo le rem lo in nan ti zong ahcun nan palh ṭhiamṭhiam lo asan keimah chambaunak si ko rak ka ngaithiam ko hei ti lo dih ko an chimmi paoh kha ellen a hau lo i phisin lo zong hau lo kei cu oh vei oh minung tampi he ka ṭhang kho lo le bawipa he keimah zong ṭhannak caan ka lak mi a hau lo kha zong ka hau lo vai vai chim len hau lo oh Tuna chak cun an chim ning te khan ah si bak vei aw Bawipa na caan a phan te ko la a caan a phanh tikah cun kan um ṭi te ko hna la a caan phan sin ka ra ve te ko la ka hong chuak ve te ko la kei hi sang ka tai lo tuk lo aw rak ka theithiam ko mu aw Bawipa na ka cawnpiak lio si le rak theithiam piak ko an hmuh piak thiam hlei lo Ziah nangmah lawng Bawipa nan cawnpiak ti ko aw keimah lawng cak cawnpiak lo e an cawnpiak cio ko hna la nan kei ci ti dak cawnpiak ca sei ti ding sa ko pakha min sil nil hau lo mi nih an an pu mi vialte khi sil nal a hau lo aw a si bak cohlan piak thluahmah dih cohlan piak thluahmah dih an atu na phi sin nak khan na vai vuan na vai vuan na phi sin nak khan mi hmai kha lo na phan lamang cang mi hmai kha lo hi ṭih a nung tak mi si kan chim la pakhat den mi hmai na khah lo lio ah khan Bawipa hmai na khah ko cu cucun Bawipa hmai na khah lo mi hmai na khah lo cucu dok hmanh u Bawipa hmai man na zoh deuh mi hmai na zoh deuh caan tampi cu Bawipa hmai nakin mi hmai kan zoh deuh cu Bawipa soi nakin mi soi kan ṭih deuh Bawipa thangṭhat nakin minung thangṭhat kan duh deuh amak tak Kan lung a fahnak vialte khoi ka dar an hngal maw? Kan lung a fahnak vialte hi mi bia kha biapi tuk kan chia. Bawipa bia nakin mipi bia kha biapi tuk kan chia. Cucaah cun kan lung a fah lengmang mi si cu. Tuak hmanh u. Cucaah kan hnu za zong ah an ka hal kha. Ziah mi vialte va rem u timi khi teh. Mi vialte va rem u timi khi teh. Mi vialte rem kha va zuam hlah. Va zuam hlah. Zuam hau lo. Sihmanhsehlaw mi vialte aa rem khomi nun kha va ngei hmasa. A biapi tuk cu. Atu ka chimmi hi Bawipa hawikomnak a feh lo ahcun mi vialte hi remnak a ngah la lo. Mipi sin na um le zong na rem hlei na la lo. Na huat viar na la. A ngah lomi thil a si. Leng lawng na rem lai i chunglei na rem na la lo pakhat hmanh. Atu biaknak vialte kha na rem ti nan ruah. Leng na rem sawsawh chunglei pakhat na rem lo. Leng na rem chunglei pakhat na rem lo. Zei ruangah na rem lo? Jesuh lungput ngei lo in a ngah lo. Jesuh lungput in me zeihmanh kan thinlung an tlum kho lo. A si kho lomi thil si maka ka. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin Jesuh Khrih lungput lo mipi sin kal kha ṭihnung tuk. Jesuh lungput ngei hmasa lo mipi sin mipi zuan hnawh kha ṭihnung tuk. Cucaah cun kanmah kha e sersiam hmasa hau e ti kha langhter ka duh. Midang sersiam ka zuan hnawh rih hlah. Nangmah kha sersiam ko. Na motive cu Bawipa na hngalh ko. Bawipa na hngalh ko. A biapi lo. Mi nih an hngalh kha herh rih lo. A caan a phak tik an hngalh te ko la. Nangmah nih va hngalhter hau fawn lo. Bawipa nih a hngalhter te la caan phak tikah. Cu hlan cu hngalhter ban hna la lo. He an in soi ko la. An in soimi vialte kha zeidah a si? Bawipa nih ka ca zumh tlak si si lo. Fek ti dah ka fum fu lo timi kha Bawipa nih a kan hneksaknak si. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah hin mi huat hi ṭih hlah usih tinak. Mi soisel ka ṭih hlah usih. Mi thangchiat ka ṭih hlah usih. Mi huat, mi thangchiat soisel na ṭih sual si ahcun Bawipa na lawmhter bal la lo. Cucu amah ka khan ngam. Minung he Pathian lawmhter cu a si kho lomi thil si. Zeiruangah atu cu mi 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 mipi mit hmai kan ven tuk caah kan ṭhang kho lo. Kan ṭhang kho lo. Cucaah cun nai khi fek tein Bawipa Jesuh i zohchih khai pi tuk. Fek tein. Na minung hoi zohchih nakin Bawipa tu fek tein zohchih. Na minung hoi na zohchih sual si ahcun na pial thluahmah ko la. Na pial thluahmah ko la. Dawntu sungzal ko la. Cucaah cun atu ding ka chim duh bak cu thlarau ram kar kan hlannak hin kan ca dawntu a simi hi kanmah nih ṭhial a hau ee. Bawipa nih kan ṭhial piak lo ti ka langhter ka duh. Kanmah nih ṭhial a hau. Kanmah nih ṭhial a hau. Na minung cheukhat cu Bawipa nan ṭhial piak fawn na la. An ṭhial piak te cohlang fawn. Cohlang fawn. Cohlang fawn. Phundang ka chim si ahcun Bawipa nawl ka ngai la na ti cang ka khan mi nan rem ti lo an in hmuh sual cang la kha Bawipa nan ṭhial piak mi si. Kha pawl kha rem vai zuam len hlah. Kha pawl kha rem vai zuam len hlah. Mu Bawipa nih an ṭhial piak mi minung kha rem vai zuam len hlah. A herh lo. Herh lo. Bawipa nan ṭhial piak mi si. A herh lo. Amah bete a huat cu huat lo ding. A caan a phanh tikah Bawipa thlah te ko hna la. An in hmuh lo karlak vialte, an in hmuh thiam lo karlak vialte kha si Bawipa nih an cawnpiak cuahmah lio si. Bawipa nih an hruai cuahmah lio a si. Cucan caan tampi cu ka langhter duhmi cu a phi hi kan a phi a chuah hlan ah Bawipa na kan cawnpiakmi a phi a chuah hlan ah khan kanmah nih kan pial tak tawn ee ti kha langhter ka duh. Bawipa nih a kan cawnpiak cuahmah lio ah khan minung kan zuan hnawh sual lengmang caah khan thlarau ram ah hin tannak kan ngei lengmang ee ṭhan ding tluk kan ṭhang lo ee timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Ina Saul zong a nganh cikcekmi cu Bawipa nih chiti a thuh, minung nih chiti an thuhmi si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa zoh loin Bawipa zoh kha a ngol riangmang i mipi hmai zoh caah ai chuah sual. Cu ruangah cun mipi thangṭhat a kawl tuk ruangah Bawipa sin a thlak i kha a mak tukmi kan chim lai mu. Nihin ah Saul cu Bawipa mithmai zoh mipi mithmai a van zoh cangka in Bawipa nih a thlak i Bawipa nih a cawi chung lawnglawng kha mipi nih an cawi khawh cu. Sinain Bawipa nih a thlak hnu ahcun mi an cawi kho ti lo. Ṭhiamṭhiam in an cawi kho ti lo. Nin a ṭih a nungmi cu Bawipa thlak kha si cu. Bawipa nih an thlak sual ahcun mu mipi nih an cawi kho la lo. A zeiti hmanh in. Kha kha ṭih a nung bakmi si. Atun kei cu amah ka khanmi cu atu hi mipi nih zeitluk min ka thla hna sual an ka thla kho lo. Bawipa na ka cawi hnu ahcun. Nan Bawipa na ka thlak hnu ahcun tlak si ko, tlak si ko, kan dih ko. Cucaah cun mipi cawi man a duh deuh Bawipa cawi. I thim tuah u. Mipi thangṭhat man a duh deuh. Zeiruangah Pathian cu mipi ruahnak an kalmi si lo. Pathian cu mipi ruahnak an kalmi si lo. Amah ruahnak an kalmi si cu. Cucaah ka langhter duhmi cu mipi lung to naa zuam sual si ahcun Bawipa lung na tong bal lo. Nai sai hmanh ah. Nihin evangelist vialte an tlaknak cu mah ka si. An i thawknak ṭha tuk ko. An i thawknak an ral ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw an sam te mipi thinlung an zoh, an thangṭhat, an lawmh hna. Nangmah Bawipa nih an hman tuk ee an ti riangmang le kha tikah a hman tak ko hman ko. Sihmanhsehlaw mipi thangṭhat a duh tuk ruangah Bawipa nawl ngaih thluahmah ko. Mipi duh ning in bia chim thluahmah cang caah Bawipa duh ning bia chim kho ti lo. Mipi nih he an auh hna. An auh hna tikah khan Bawipa ṭha Bawipa ṭha ti so an rak tla tuk cang khuaruah an rak tla tuk cang. Bawipa hawikomnak an thlau dih cang. Biatak an chim ngam ti lo. An sualnak an palnak an hmuhmi zong an chim ngam ti lo. Cu ruangah nan ṭha ko ee, nan ṭha Bawipa cu vel ngei ee, Bawipa ṭha tuk an ti sawsawh cang le kha Bawipa na chim te dumin chim kho ti lo. Cu ruangah an tla dih, an tla dih. Nan hngalh dingmi cu Saul hi Bawipa nih a hlawt hnu ah saupi siangpahrang ṭuan. Bawipa nih Saul hi Bawipa nih a hlawt hnu ah saupi mipi sinah rian ṭuan ko. Nihin ah hin Bawipa nih hlawt cangmi sinak in mipi sinah rian ṭuan khawh tuk si. Ṭihnung takmi si. Cuti ka ti tikah evangelist rian lawng si lo cu. Pathian fale vialte nun si cu ka chimmi hi. Every post tahchun ah ka lak sawhmi si cu. Cucaah cun ka langhter duhmi cu ka dawtmi ku le ka nau hna. Nihin ah fek tein a ṭhu dir khomi si na duh ahcun ding te a ṭhangmi si na duh a si ahcun dawntu a simi paoh kha cu na phen a hau e ti kha langhter ka duh. Dawntu a simi na phen lo a si ah khan cun na ṭhang kho lai lo e. Na ṭhannak a dawntu zungzal ko la. Zun bantuk an ngerh zungzal ko la. Makha nai ngerh nangmah nawl si makha ngerh le ngerh lo kha mi mipi nawl si lo. Cucaah cun dakaw biakhiahnak ṭha te a ngei khomi lawnglawng kha a dongh tiang an kal kho cu. Cu si loin mah nih biakhiahnak ngei loin mi bia in biakhiakmi cu an ṭhang kho bal lo. Minung tampi cu kanmah nih bia khiak loin mi nih bia an kan khiah piak. Mipi aw an kan kal. Mipi aw an kan kalmi zeitik hmanh ṭhang bal lo. An ṭhang bal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa le amah karlak in fek te bia khiakmi an ṭhang zungzal. David cu mah kha si. David cu mipi aw ngai lo. Saul cu mipi aw ngai. Mipi aw ngai. Mipi aw in a kal cang caah Bawipa aw ngai kho ti lo. Nan David cu Bawipa aw ngai. Bawipa aw ngai. Mipi aw ngai lo. Bawipa aw in a kal caah Bawipa lung a ton. Bawipa lung a ton. Tuchan cun David cu ka thinlung ngeitu a si ti cu. Zohman, Bawipa Pathian nih David cu ka thinlung ngeitu a si ti. Zeiruangah David nih mipi lungton aa zuam bal lo ti tik hmanh ah. Bawipa lungton tu kha a thinlung aa zuan hnawh. A thinlung aa zuan hnawh. A nunnak dihlak a zuan hnawh. Cucaah Bawipa na kaltak bal ve lo. A kaltak bal ve lo. Cucaah cun nihin ah vawlei cung ṭih a nung cem cu Bawipa kaltak mi si. Bawipa kaltak mi si. Pathian rian ṭuan hi Bawipa lo ṭuan khawh si cu. Bawipa lo Pathian rian ṭuan khawh si cu ṭih nung tuk cu. Bawipa lo Pathian rian ṭuannak in ṭih a nung mi um lo. Cucaah cun Pathian rian ṭuannak in amah he umṭi kha a biapi deuh ee. Bawipa rian ṭuan khi i tim hlah u. Amah he umṭi tu kha zawn hnawh hna u sih. Amah he ṭhutṭi, kalṭi, dirṭi, umṭi tu kha Pathian a duhmi si. Amah hawikomh tu kha duh, a rian ṭuan kha duhmi si lo Bawipa nih. Amah hawikomhnak dingah Pathian nih a kan sermi hi a rian ṭuan dingah a kan ser lo cu. Amah hawikomhnak ngei dingah a kan sermi si cu. Kan lai maw? Pathian nih vawlei a kan thlah chanmi hi rianṭuan ding a si loin amah hawikomhnak ngei dingah a kan thlahmi si. Amah hawikomhnak ngei dingah. Cucaah cun Bawipa hawikomhnak hi a biapi tuk ee ti kha langhter ka duhmi si. Cu hawikomhnak kan ngeihnak ding caah cun dawnkhantu vialte hi kanmah nih kan pheo dih a hau. Nangmah nih na hngalh bik, nangmah nih mimi nih an hngalh bik lo, nangmah nih na hngalh bik, nangmah nih na hngalh bik. A caan a phanh tikah Bawipa nan thlah te ko lampi sinah an thlah te ko a caan phanh tikah a caan a phanh tikah asinain i hnawh ngah lo zeitik hmanh ah i hnawh ngah lo. Cucaah cun tuzing a thazaang lak duhmi cu David bantukin Bawipa thinlung a zohtu si ko hna usih. Kan motive taktak ti mu. Kan motive taktak. Zeizong vialte kan tuahmi a phen i kan motive a hmutu Bawipa hmai tu ah kan thinlung kha thiang tein chia hna usih law mipi kan huat ruang ah si loin kanmah nun ṭhannak ding caah kan nolh mu mipi kan huat ruang ah si loin kanmah nun ṭhannak ding caah Bawipa hawikomnak kan zuan hnawh ruang i mipi caan kan pek khawh lomi kha hmuhsuanak rat tik zongah theithiam hna usih law mu an kan hngalhthiam lo zongah kanmah tu hmuh piak thiam hna usih law an kan hmuh ning te ka cohlan piak ko rih hna usih law kanmah tu ka he tiah kanmah ṭhannak kha zuan hnawh hmasa in Bawipa nih a caan a zat tikah kan thlah te ko seh. Bawipa na caan zat tikah kan phanhpi te ko seh. Cuticun pei pawngkam i bawmh a herhmi vialte kan bawmh khawh hna lai cu. Zeitindah mah i sersiam hmasa lo ahcun pawngkam kan kan bawmh khawh hna kan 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 bawmh khawh hna lai. Cucaah cun mah i sersiam hmasa hi a biapi tuk ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun na theitlai kha ka chim tawn bantukin Na theitlai kha a zuan hnawh mi na zuan hnawh te ko hna seh. Nangmah nih ka theitlai rak ei ti a hau lo. Na theitlai kha nangmah nih va peh le va pek len hau fawn lo. A ei duh mi nan rak ei te ko la. Na um hmun te khan theitlai ko law. Kha tikah khan a ei duh mi nih an rak ei te ko la. Bawipa nih a thlah mi paoh nih an rak ei ve te ko la. Cucaah cun kanmah le Bawipa te lawng in hawikom hi a biapi hmasa mi si. A hmasa mi hi a hmasa mi si ko. First thing first. A pakhatnak a simi kha zuanhnawh ko hna sih law timi te kha langhter ka duhmi si. A pakhatnak a simi kha zuanhnawh ko hna usih. Cuti i kan kal lo si ahcun thlarau rangka kan hlannak hin ṭhan ti kan ṭhang lai lo i Pathian pennak hi kauh ding tlau kau lai lo i Pathian sunparnak he lang ding tluk in kan langhter kho lai lo ee. Cucaah cun zeitik hmanh ah Bawipa he pehtlaihnak he daithlang lo tein kar hlan pi tuk ee timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih bia kan zate ca thluachuah pek ca kan Pathian min thangṭha ko seh.